Este inversor, cuando la electricidad se va, él entra a oscilar y envía su corriente, pero ¿qué pasa? No hace la transferencia para mandar la energía a la casa. Yo voy a sacar la luz ahora para ver lo que hace. Pueden ver, ahí entró a oscilar, pero no hace la transferencia para entrar la energía a la casa. Entonces, vamos a resolver ese problema. Ahí entró la energía de la calle y hace su cambio. Pero cuando se va la energía, no hace el cambio. Eso es un problema de transferencia. Vamos a repararlo ahora. Bueno, y aquí tenemos el inversor abajo. Ahora vamos a proceder a destaparlo, quitarle su tapa, su carcasa, para revisar por qué no está haciendo la transferencia. Esto es un inversor de 1 kilo. Vamos a ver qué sorpresa nos trae esta reparación. Y así como vamos procediendo. Quitamos la tapa. Miren cómo se ve. Y donde vamos a trabajar es en la tarjeta. Estos son los culpables. Uno de estos relés es el que hace la transferencia. Es el que no nos está pasando la energía del inversor hacia la casa. Vamos a sacar la tarjeta y vamos a verificar cuál de los dos relés es el de la transferencia de energía y luego continuamos. Según he ido examinando la tarjeta visualmente, he notado que tiene, donde está este cable, está suelto porque se quemó. Al parecer estaba flojo, se calentó y se quemó. Ese puede ser nuestro problema. Ese problema de transferencia lo está haciendo porque miren, ese cable está suelto. Siempre antes de desarmar la tarjeta, sacar componentes, siempre hay que hacer una inspección visual de la tarjeta, porque muchas veces este problema lo da cuando uno de estos relays se daña. Entonces, si sacamos la tarjeta y le sacamos ese componente y está bueno, ya hicimos todo ese trabajo. Pero si hacemos una inspección visual, podemos ver y darnos cuenta de que el problema en realidad está aquí, en este cable que se quemó. Entonces, vamos a desmontar la tarjeta como quiera para ponerle ese clip y ver cómo funciona. Como pueden ver, ya tengo la tarjeta afuera, es más maniobrable. Miren dónde está el problema. Aquí es donde está el problema. Esa pieza se recalentó y por eso no estaba haciendo la transferencia. Porque esto es un puente y se calentó. Esto puede pasar porque este inversor es de 1 kilo y probablemente se le estaba sacando más de lo que él da. Conectaron componentes que consumen mucha energía. Cuando recuerden que esto
los tomacorrientes van conectados al inversor, la gran mayoría. Se sacan algunos, lo de la nevera, licuadora y ese tipo de cosas, son los que se sacan. Pero si tú en cualquier lugar de la casa conectas una plancha o conectas una licuadora o lo que sea, si hay energía que pase por el inversor, eso va a afectar a los componentes del inversor porque la carga la va a recibir la tarjeta. Entonces, eso fue lo que pasó en este caso. Al parecer conectaron una plancha o conectaron un blower, un secador, algo de resistencia, y por eso no aguantó. Y lo que hizo fue que se derritió el estaño y por eso ya no estaba pasando la energía. Ahora vamos a solucionar ese problema. Sigue mirando el video para que vea cómo solucionamos este problema. Recuerden que tomar un momento para darle a seguir, darle a me gusta y compartir el contenido. Recuerden ir a mi canal de YouTube y suscribirse, que por eso no le cobramos. Así que sigan viendo. Bien, mi gente, este es el pin que se quemó. Vamos a limpiar para colocarlo de nuevo. Y vamos a limpiar también la tarjeta en el área donde se quemó para que el estaño pueda fundir bien. Recuerden, quiero mandar un saludo a la gente de México, la gente que me siguen de México, Venezuela, Estados Unidos, que me siguen desde hasta Japón. Quiero enviar un fuerte abrazo, un saludo y gracias por ver mi video. Recuerden ir a YouTube y suscribirse y darle like y compartir. Bien, ya con esta limpieza que le estoy haciendo aquí, ya cuando yo ponga esta parte que la solde, ya el estaño va a agarrar bien. Por suerte fue esto que sufrió aquí y no fue uno de los relés, porque entonces había que cambiar el relay, pero como fue esto solamente que sufrió, voy a aprovechar también para resoldar todos estos pines porque están flojos, como pueden ver, están flojos. Entonces lo voy a resoldar todo y voy a soldar esto también para que quede lo mejor posible. Bien, mi gente, ahora vamos a soldar y a resoldar todos los pines. Le vamos a poner abundante soldadura, vamos a ponerle bastante estaño para que nos aguante un poco más, porque la lámina fina se quema más rápido. Entonces, eso es lo que vamos a hacer, vamos a reforzar para que quede mucho mejor. Y vamos a resoldar todas estas soldaduras que con el tiempo, al parecer, se han aflojado. Pueden ver cómo va quedando. El asunto es que no nos deje de funcionar porque esté flojo, un pin esté flojo. Y seguimos resoldando todo.
Recuerden que es una reparación que la hacemos porque no hay que comprar componentes. Simplemente resoldar la parte de que quedaron flojas, soldar todo bien. ¿Sí? Y así es como va quedando todo. Sí. Bien, mi gente, y así es como ya quedó soldado, bastante reforzado, bien grueso, porque por aquí pasa la corriente y cuando hay mucha carga, estos pines suelen calentarse. Al tener una soldadura muy fina, suelen calentarse, pero ahora con esta soldadura gruesa va a durar mucho más tiempo y no va a dar tantos problemas. Los tres hijos de los Willoughby contaron una historia muy distinta a la de su padre. La hija mayor, Marsa, de 17 años, decía que cuando dejaron a su madre en la casa de la playa y subieron al coche, su padre dijo que se había olvidado algo y volvió a entrar en la casa solo. Tan solo unos 10 minutos. Marsa dijo que le entró hambre y que volvió a la casa para coger una chocolatina. Pero la puerta estaba cerrada. Si soy un padre que va a llevar a sus hijos a algún sitio y nunca... Bien, ya ahí está instalado el inversor. Ahora vamos a ver si es el cambio que debe hacer, si hace su transferencia de energía. Cuando yo tumbe la electricidad, él debe cambiar y quedar la luz del inversor. Como pueden ver ahí, hizo su cambio. Ahora simulamos que llegó la energía. Debe de cambiar. Ahí está trabajando perfectamente. Ese fue el problema que tenía, de que tenía una línea quemada. Bueno, ya ustedes saben